baru kirona susah Yesus laborusaki Nakeni jalan aku surga Iring Yesus aku Shalom. Horas madihita saluhutna yaka dongan yang bergabung dohot acaraon. Selamat bergabung dohot kami di acara cakap-cakap tentang Tuhan tapi natuman yang kadang atas yang amazing ministry. Jadi ada orang so rap manigati hatan itu hatta hita di Bornginon Rata mado patadahonon nami diri nami diak kadongan na sumanad daya guarhu jogi sidabutar ya pelayanan nami sebagai penginjil dohot dosen teologi hira-hira ima jo perkenalan nate alai sautik nai teh jadung tamat aus yang fakultas hukum usuna jolo tahun 87 polado sanga karejo manang na 3 tahun ala di swasta di Jakarta ala dukoni muse Roma tuhattai di Joma yang au gabi pangulana gabi parbarita naulis yang tahun 10 tolu sahat tu sadarion jadi sian sausia bulto sa sadanunga pola ni dalanan yan luhut Indonesiaon pulau-pulau kota-kota minus Papua. Jadi 22 tahun terakhiron 22 tahun terakhiron di Jakarta mahami di Medan. Jadi songon arepe
tapuk kama renungatta. Jadi nasongon tema di hita bornginon ima dang dohot lonong. Lapatanna molo di bahasa Indonesia tidak ikut tenggelam. Jadi taring waktu nalonongon hamwa kadongan huingot sada peristiwa di Danau Toba sekitar 30-an tahun 20 tahun nasalpu pas hari onan di Tiga Raja. Jadi neng mulak mak kapal tomok au kan tubuh di tomok neng mulak mak kapal tomokon sian Tiga Raja neng tu tomok. Jadi dang disadari akka perkarejoni kapalon akka supirna do akka kenekna naung adong bocor otik di kapali siat toru dupe hira-hira di tonga-tonga ni tawi sadar nasida nunga gudang aek nunga mulai naik aiki manang ngapiga-piga jokal rupani baru penasida gabe hata hutan gabe panik songoni dicoba nasida manahui manibai aekon asa dibolok tu tawi alai liling lam gudang aiki dak tolap nasida manahui alai singkat cerita rupani hamu kadongan ujungna nakpe mugap-ugap kapalon ujung nga sahat do kapalimu se tutomok alai nunga hampir lonong hamuak kadongan. Jadi tarsongoni do pernguluonon boy do jolma lonong di bagasan pernguluonon boy lonong alanyaha gudang ragam ni siala manang molo bahasa Indonesia penyebab halak boy lonong boy do halak lonong di persoalan hidup, di problema hidup. Boy do halak lonong di sahit, akka sahit panahit. Boy do halak lonong tong di hamoraon nang hinadongan. Boy do halak lonong di bagasan na lagi terkenal dot sukses. Jadi Tuhatta Yesus dang dihalomohon hita lonong manang lonong alanyaha pe. Ya Tuhatai di halomon hita tok tong boy denggan mardalan di bogos ngulut tahun jala marhamonangan. Jadi tersongoni marupani songon huhuasi manang pembukaan ni renungatta di bagasan acara ta cakap-cakap tentang Tuhan. Atong ta terus sema cakap-cakap tentang Tuhanon hujahahon madihita sian Markus 4 mulai ayat 35 sahat tu 30 sia anon songonom madidok disi. Tabigema dah, tabigema. Jadi laos dinasa dari dung bot ari di dok matunasida beta marparau mahita tubaribaan. Jadi di palaho nasida ma natoropi di jakkon ma ibana songoni tu bagasan parawi maksudna ibana di situ Tuhan Yesus. Jala adong dope akka parau na asing udur dohot nasida dungi masa mahaba-haba nagugu situtu jadi disapakkon ma akka galubang itu bagasan parawi maradu digohi parawi namodom do anggo ibana imatu kata Yesus di atas halangulu sada tertukap pudini parawi gabe disungguli nasida maibana di dok matu ibana ale guru dang disarihon roham hitamago jadi hehe maibana hona hata ma alugui dibahen di dok matu tawi sip so dia dung di dok ibana songoni hamuak kadongan soma tutu ya jadi soma alugui jala menak si tutuma udutna dia 40 songono didok laos didok matunasida puasa songoni biar rohamuna dia do ubahen suada haporseaon dihamu jadi hata hutan si tutuma nasida jala masih padohan ma halak dia doon guru dok na dope guru dok na do hape alugo rodi tanoing
asa dia kadongan na hurang takas mengatusi hata Batak kujahahom maju ate di bahasa Indonesia ate songonom madidokot di sida di bahasa Indonesia siap Markus 4 ayat 5 saat 40. Oke. Ya perikopna angin ribut diredakan. Pada hari itu waktu hari sudah petang Yesus berkata kepada mereka, marilah kita bertolak ke seberang. Mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam, maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, engkau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu dan berkata kepada danau itu, "Diam, tenanglah." Lalu angin itu reda dan danau itu menjadi teduh sekali. Ayat 40. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut dan berkata seorang kepada yang lain, "Siapa gerangan orang ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Hamu kadongan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Marhite turpukon pukka mamak kata hatai taringo tutu hatai jala taringo tu hita ganup. Di sonung ngata bereng nak kening ia murid-muriti pola do manang na piga-piga hali mengalami badai makilalahon galubang di bagasan pardalanan ni nguluna sida mangyut Yesus. Suang songoni do nak hita pe dinamang yuton Yesus daktar baik kita so adong galubang daktar baik kita so adong badai di bagasan pardalanan ningolutta alai boy do hita dang pola dohot lonong manang hanyut tenggelam molo hot hita di bagasan Tuhan idot di bagasan hatani Tuhan idot tong nagabi kata kunci hamu kadongan. Apalagi dia ke ari parpudion khususna dina masa COVID-19 on hamu kadongan ra adong do di tonga-tongata nangga belonong hapor seona adong do ra tongata nangga belonong semangatna beribadah dak terhindarhon dak terpasiding alana sagari di bagasan di tonga-tongani ibadah raya hita di bagasan huriatta di bagasan garejatta gano lo dotong adong nalonong lo do adong namo dohodok apalagi dang adok halak mamereng hamu kadongan holan hita nasa jabu pangisi ni jabuta do mamereng hita manang nalonong do hita manang namubang manang namodom do hita manang nadungo di bagasan hapor seot hamu kadongan. Jadi on perludo marsitutu rohatta pahusor-husor hossa di bagasan rohatta molo nunga mulai hita lonong hudok matu hita berada dalam keadaan bahaya sangat berbahaya bahaya situ tuh hamu kadongan molo nunga mulai hita lonong molo nunga mulai hita makilala merasa molo hata nasing medok fine saja makilalahon ang pola bohay nunga mulai madok dos molo hata bata ngamulai madok dos on tada naing lonong hamu kadongan molo nunga lonong ngaborat situ tu mulup alani unang manyan sapelonong semangata unang sapelonong hapor seota unang sapelonong rohatta manang todita memuji-muji Tuhatta di bagas tabe unang sapelonong semangata majahata ni Tuhani unang sapelonong
rohatta haporsiota semangata mabigi akahot bahot ba mabigi akadzamita ni parjami hawa kadongan menguduti pakatayota taringok tutuhani do taringok tu parnguluota rikot do tapak sada suku-sukun ya sada suku-sukun mardomu tutur pokon ima bohado asaunang dohot hitalonong ya bohado asaunang dohot hitalonong ditongan ni galubang persoalan ngaluton di bagasan pernguluonon alana buti hamu kadongan dakter pasiding hita naikon rodo tiki nasogot masa hamaolon situtu songon nanidokna di 2 Timotius 3 ayat sadai. Di 2 Timotius 3 ayat sadai apalah di kalimat perjuluhiam mai didokon na masa mahamaolon di hari parpudi molo di bahasa Indonesia akan timbul kesukaran di hari-hari terakhir. Covidon perkenalan don mulu menurut mengikutan istilahku. Covid-19 perkenalan dopen tuakan aneng masa diakari sogot. Alana molo nunga tersurat di Bibeli iko masa do. Lomo Petro hatta manang solomo setuju manang setuju hita iko masa doi. Na tumagod do hamuak kadongan taparade hapor seota taparade mental ta taparade rohatta asarade hita mengadopi ahape namasa. Ai di surat todo di Matius 24 bahwa akan timbul masa kesukaran besar iko masa ma hamaoloni suak songonita he di Heber Ibrani 12 ayat 26 27 lalu didok di si molo bahasa Indonesiana segala sesuatu akan digoncangkan. Jadi huturon ni debatado saluhut nadong di pertibion nadong di atas tanah on nadong di langitan huturon nado hamuak kadongan langit dihutur cuaca dihutur terjadi akka bencana alam jala matsai raga do masai jalai kon puhut-puhutan na do masai hamuak kadongan ima dina nang majonok haroroni tu hatta Yesus napa dua dia tu portibion iko masa do hamuak kadongan molo di Matius 24 di dokon masa mabegeu ma akka barita taringok porang songonari tabegemai kabar-kabar tentang perang nang marporang macina doh India neng marporang ama Amerika dohot Cina neng marporang ma Cina dohot Taiwan Hong Kong do akan asing ima sada sian gudang tada dina neng rotu hatta Yesus jadi dina neng rotu hatta Yesus ipa dua halihon ima maranatai masa do akahamauloni hamak kadongan jadi natumagod do tabigi hasit tonganon jala taparade rohatta daripada baison daripada tang taperdulihon hamak kadongan tumagod do tatusi dengan asa marsitutu hita paradehon hapor seota asa marsitutu hita paturehon mulak akka ngulu nang parangetta hamak kadongan unang gabidohot hita lonong kanido unang gabidohot hita lonong dibaen hamaolon manang kesukaran nanaing masa di portibion songonido ban nagabe tarsura atong di pangukapot tulu ayat 10 Wahyu 3 ayat 10 kan adonggo di dokod di si molo bahasa Indonesia na di dokod aku akan meluputkan engkau karena kau
bertekun melakukan firman dalam menantikan aku. Jadi aku akan meluputkan engkau dari pencobaan yang akan melanda seluruh dunia. Nuaing nggak mulai masa kan, ima COVID-19 melanda seluruh dunia. Alai na mangihut tu somuse masa dope hamak kadongan na borak sianon songon nang tarsurat diaka baik di padan Narobi manang di padan Baru. Jadi hamak kadongan unang mabiar hamu. Nah, songonari masuk mahita bohado asa margugo hita, asa hot hita, asa unang dohot hita lonong. Asa unang dohot hita lonong parjolo tai hutoma songon nabinahen ni akasisiani. Kad di ayat 30 onomi di dokon mabuti. Di kalimat padua hoda dijakon ma ibana ima Jesusi dijakon akasisiani ma ibana songoni tu bagasan parawi lapatan na asa unang dohot tita lonong hawa kadongan ikon pasti ma ikon situtu ma tajou Jesusi tu tongani bagasta tajou Tuhan Yesusi tu tongani ngolutta jala tajou Yesusi masuk tu bagasar rohatta iko jowota iko miat do Yesusi di bagasan pamatang tahun songo di pangukapon tulu ayat 10 sia dot ayat 20 madokon lihat aku berdiri di depan pintu dan mengetuk barang siapa yang membuka hatinya manang isena olo mabuka rohana mian maau masuk tu bagasan pamatangna masuk tu bagasan nguluna masuk tu bagasan rohana idona disi. Jadi hamu kadongan asa tikos jala asa patar jala asa pasti mian Yesus di bagasan nguluta ikut jawota do Yesus masuk tu bagasan rohata dan cukup holalau hita tu gereja holat tapa jauh-jauh ibana tabayakon imana di surga dan cukup hamu kadongan ikon pamasuk kota ikon piota ikon pangidota do Yesus masuk tu bagasan rohata kan tarsurat doi di sada Korintus 3 ayat 10 ya pamatang tahun ima bagas joroni Tuhani bagas joroni to di porbadia sok songoni nang di 2 Korintus sada ayat 20 dot ayat 20 sada 2 Korintus sada ayat 20 sada di dokon bahwa to di porbadiai di metraihon ima to di Kristus ai Kristus ido to dinai hamu kadongan ido na parjolo narikot molo asa unang dohot hita lonong. Jadi pastikan hamu kadongan jauh undang Tuhan Yesus masuk tu bagas roham songon na bina ini akasisianon saulak koda dijakon maibana songon itu bagasan parawi molo bahasa Indonesia songon madido kan oke. Bertolak mereka meninggalkan orang banyak itu lalu bertolak dan membawa Yesus serta mengundang Yesus serta beserta dengan mereka di dalam perahu idotong ikon jowota do Yesusi masuk tutongani bagasta tutongani nguluta bahkan tu bagasan pamatang tahun asa molota jauh ibana jonok dak pola do tu ban wagijang hama kadongan ima nomor sada napa duahon asa unang do tita lonong unang lupa hita na dohok do Tuhani di bagasan parauta ulak koda unang lupa hita naung dohok Tuhani bongot tu bagasan parau ni ngolutta ai hubereng akasisianon sanga do hirana sanga do nasida lupa na dohot Tuhan Yesus di bagasa parawi ido banna pola nasida panik kama kadongan pola mabin nasida hata hutan mabiar nasida
Tikinaro galubangi manipas masuk kaiki itu bagasa parawi sangat do sama-sama nasida ribut sama-sama nasida bingung panik sama kadongan lapatanna sangat nasida lupa na do Tuhan Yesus alai dupe lam boraatong lam marhaba-haba alugui baru pwede ngot nasida Tuhan. Hawa kado ngasongoni do nang hita, gudanggo hita molotik tenang-tenang do perdalanan ningoluta, lupa do hita nong dong Yesus di bagasan ngoluta, dang apola ta perduli honi mana, dupe masa krisis, borak ma persoalaton, borak ma sahiton, borak ma utangon, hawa kadongan, borak ma akka pencobaanon. Baru peta ingot Tuhan ni unang manyasongoni hamo kadongan. Adong amin hamo kadongan. Amin inah botong. Marsiajar hamo do amin. Iman apa dua hon apa tuluan hamo kadongan. Perlu datong makatai hita tutuhani hamo kadongan. Perlu do makatai lapatan na perlu do jauh-jauh hita tutu hatta Yesus molo masa di bagasan nguluta alana dong gosong notong lunga masa galubang manang haba-haba di bagasan nguluna dang tong di jauh Yesus si nak paywana Kristen lao do majau nasing majau dukun majau datu majau napistar majau halak namora majo halak na terkenal adong bojol ma adong Kristus si cokoni ama kadongan alai molo hita nang pasti molo nang pasti doro hamuna dang doh tamulonong ikon hatap jo hita Tuhan Yesus si songon na binani si sianon ido na patuluhon baru na papaton hamu kadongan ima unang ganggu hapor seota songon si Petrus kan unang ganggu hapor seotat tong si Petrus hado dinasahali disuruh tuhatai matong akasisiani parjolo marparau tubariba kan ngabotari kan jadi dina namar parawon nasida hamu kadongan terbereng ni nasida maro alai nasida mado hantu HP Tuhan Yesus dotong namar dalan di sisi naik kan hido alai dung digora Yesus si Petrus si ala di Petrus Tuhan dohok mau mardala songko di sisi neki inna tahira songko di madhidoko kan bamardalam maho inna tuhatai kan mardalam matutu si Petrus di sisi neki dung mardalan tiki pa idi panok noti mana dope Jesusi hok dope si malolong na mamereng Tuhani bodo tong idalani mana nga piga-piga laka alai dung diberengi mana mamuse mungkin birong tawi birong muse do langiti diberengi mana di tongani borng ini mulai mangobus alugui sadari mana bahwa imana merdalan di sini ganggu rohana gabilonong kanido gabilonong gotong imana suak songoni do nang hita hamu kadong jodo kita tiop hatan itu hani kan tiki hot si malolong ta mamereng Tuhan Yesus boy do tadalani akka galubang ni persoalan ala hot do hita mamereng Yesus ala mulai mahita mamereng persoalan borak ni persoalanon borak ni sahiton borak ni utangon do akan asing borak ni kacobanon ganggu lonong metong jadi hamu kadongan molong ngataboto natatopo ti Yesus doi bana molong ngata boto nama dongani perdalan atai Yesus doi bana dang rikot tita ganggu bahasa Indonesia dang rikot bimbang hita jadi hamu kadongan ai songoni do nang murid-murid sangat songoni hamu kadongan sangat do ganggu nasida hidupan da pola di pasingot Tuhan Yesus nasida di ayat
opak pulika songonod do di dok kondisi ujaha ma di hitam museda songonom ma di dok kondisi aja laos di dok matunasida bahasa songoni biar rohamuna dia do bahen suada haporseon di hamu songonari gilirat atuhi tama gilirat tama mabigi jalan majakon sipasingot ni Tuhan Yesus buasa songoni biar rohamuna nak penungatar surat akahamaolon neng masa di hari-hari parpudi dak pola mabiar hita alana adong go jaminan jaminan nah makadongan tarsurat mai di pangukapon onom ayat onom disi intina disi nakpe naik akka argani barang diakari parpudian non alain ko hita namar siho tu Tuhan Yesus naikon jagaonna naikon ramotana naikon permahanonna do hita makadongan suang-suang do nang di Hebrew 12 ayat 20 siai di dokon bahwa hita nahot di bagasan Yesus dohot do goyang otik-otik aledang sapelonong alana ramotan na do hita mana nido na kerajaan yang tak tergoncangkan sada harajaon sada kerajaan naso tupa goyang hamak kadong naso tupa lonong adong go jaji asal mahot hita marsitutu maniop tuhatta jadi songon pangaripunan ni cakap-cakap tadi bagas sabornginon hulak koma majahahon ima kesimpulan nainaking asa unang dohot tita lonong sada na parjolo naking hudok kondisi hamak kadongan tapastihon adong Yesus di bagasan ngolutta tapastihon dohot Yesus merdalan rap dohot hita di bagasan parauta ima nomor sada napa duahon unang lupa hita naung dohot do Tuhani di bagasan parauta napa duahon unang lupa hita na dohot do Tuhani rap dohot hita medalani ngoluta medalani parauta napa tuluhon unang lupa hita ringgas martangiang majo tuhatai mamuji tuhatai hamwak kadongan napa paton unang ganggur hatta nakpe ahana masa jadi iman songon kata kunci hulak ko dasalinai na perjolo tapa pastihon ma adong Yesus di bagasan parauta napa duahon unang lupa hita nang doho Yesus di bagasan parauta napa toluhon unang lupa hita martangiang memuji pasang warna napa paton unang ganggu rohatta ima songon pangaripunan ni turpuk renungata di bagasan bornginon ima namar judul namar tema dang dohot lonong jadi tang yang nami dihamuak kadonga saluhu na margogo mahamu margogo mahita mangulahok katai asa unang dohot hita lonong amin amin martang yang mahita jadi hamuak kadongan na masih hol di parsita rohamu nang majalo tu hatai asa masuk di bagasan parau ning ngolum yutok kamu matang yang oda yutok kamu matang yang on dung saya hudokon yutok kamu martang yang mahita ali Tuhan Yesus yutok kamu tong doko kamu tong ali Tuhan Yesus inahamu ali Tuhan Yesus nunga hubege hatami di bagasan bornginon nunga hubege hatami di bagasan bornginon jalan nunga di patolhas naposomi jalan nunga di patolhas naposomi songo dia carana asa unang dohot au lonong didokon naposomi do marhite natar surati ikon adong Yesus ikon dohot Yesus di bagasan ngoluku songonari pe ale Tuhan Yesus mangido maau tuho romaho masuk maho tu bagasan rohakon mian maho di bagasan pamatakon di bagasan parau ningolukon homa tutu naga bejurumudi
jala nagabe juru selamat di bagasan ngolukku. Mauleate madiho ay nunga dohot beho di pardalanan ni ngolukku mulai bornginon rodi saliling nililingna. Amin. Dia makadongan martangyak kita asa margogo hita manggulaon hatan itu hatta. Ale Tuhan debata say tongma to dim to di perbadiai naung mian di bagasan hami mangalehon gogo di hami ganup nau begi acaraon asa margogo hami mangulaon hatami girgir hami manangi hotsa jala girgir hami marsaur dohot debata asa unang lupa hami nang dohot Jesus di bagasan ngulu nami jala unang lupa hami tutu majo warmi martangiang beribadah Tuhan ale Tuhan jala unang begang rohanami leon magogo di hami asa margogo hami mangadopi akka maolon na naing ro asa marhamonangak kami jala asa unang dohot hami lonong alay mubang mahami selamat mahami pardohot mahami di selamat to Tuhan sian akka na naing masa di akka ari parpudi ay nunga gabi na punam hami jala hami na punaho mauliate madiho ali di bata ama di bagasan guarna Jesus Kristus Tuhan jala si palua hami rakmado hita tangyang taida tangyang hatopat taida ali amanami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say ro maharajaonmu say saut malomani roham di banu tungaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na puna harajaon dohot hagugon rodi hasangapon saliling nilileng na di bagasan guarni ama anak doton di perbadia di bagasan guar Tuhan Yesus rak madok hita amin amin ma songoni ma hita horas ma shalom.